Willkommen in Rachereich. Bitte vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video zu liken. Tack så mycket! Zürich, Heiligabend. D'Honich vo mine Eltere überm Seeheet glänzt wie immer, zvü liicht, zvü Kristall, aber alles diskret gnü, dass d'Nachbar nume vo Erfolgreich rede und nöd vo Reichtum. De Champagner isch im bleichen Silberschabel gsi, Serviette mit dem Logo vo d'Privatbank, wo mini Familie seit Generatione mitgehört. Ich ha am Fenster gstange und üsi d'Nacht gluet, bis ich ihre Schritt hinter mir gehört ha. „Nora, chesch bitte scho sitze? De Gäschte sind all do“, het mini Mütter gseit. Ihr Hochdütsch isch perfekt, aber wenn sie wütend isch, chunnt Züridütsch dür. Hüt isch es mischt gsi. Ich bi zruck a Tisch gange. Großmutter Elisabeth isch am Schopf gsesse, ärüm dunkle Seidenkläd, d'Händ zitternd, aber d'Auge hell. Nebet ihr mine Vater, im dezent teure Anzug, der Mann, wo lieber i Zahlen als i Mönsche lügt. De Cousine us Basel, de Onkel us Genf, alli in der Rolle vo perfekt funktionierende Familie. Diener hend Gänge bracht, es Menü, wo's Family Office in Zug locker het zahle chönne. Ich has Gfühl gha, ich göre nöd recht dezue, wie scho sit Johr. Sit dem Tag, wo ich gseit ha, ich wott nöd in de Bank, nöd in Vermögensverwaltig, sondern in Sozialarbeit. Wo Dessert abgromt wurde isch, het mini Mütter ihr Glas ufgno. S Kristall het kli gläutet, und d'Ruum isch ruhig wurde. „Uf mini Familie“, het sie zerscht uf Hochdütsch gseit. „Uf die, wo wirklich zämehölte, wo sich engagiere, wo öppis füren Name Huber machei.“ Ein paar Händ geknickst, eifrig. Ich ha Großmutter aglügt. Sie het nu übers Glas aber de Crème brûlée gluegt, als wär das alles sie nüt agange. Denn het mini Mütter sich zue mir drehet. „Jetzt isch Schweizerdütsch schone, klar und hart. Und uf die, wo wüsse, dass me nüt Schani erwarte, wenn me nüt isch für Familie. Nora, du weisch, wenn ma einisch müend rede über d'Erb. Vo Doktor Großmutter wirst du kei Rappe übercho. Du hesch nie öppis für sie oder für üs da.“ Es hete kurzi Stilli geh. 34 Lüt, han i nachher zählt. Alli hend irgend öppis gnickt, Tränk schlucket, e unruhige Handbewögig gmacht. Niemer het öppis gseit. Ich has Gfühl gha, wie wenn mir öppis i Doktor Brust jusgrisse würd. Aber ich has Glas in Doktor Hand gha, ganz ruhig, und nüt gseit. Mini Cousine Lara het ihr Blick abwendet. De Onkel het's Besteck grad gmacht, als müest alles exakt i Reih liege. De Vater het nume kurzi, müdi Seufzer useglade, so wie immer, wenn mini Mütter zwit gange isch, aber er kei Lust gehet, sie z'bremse. „Mir hei das lang diskutiert“, het sie witter gret. „Die, wo sich i d'Firma ibringet, die, wo Verantwortung übernäh, die werde auch entsprechend berücksichtigt. Alles anders wär ungerecht.“ Großmutter het da langsam's Glas abgleit. Sie het zu mir ufgseh. Nöt schockiert, nöt überrascht. Eifach trurig. „Maria“, het sie letztlich gseit, „mir müs nöt alles am Tisch bespreche.“ Mini Mütter het schalt glächelt. „Es isch besser, alli wüsse, wie's isch.“ Ich ha hinter gedruckt, dass kei Wort userutscht. Was hätt ich söe säge? Dass ich jede Woche bi Großmutter bi Physiotherapie bi gsi, wo ich no in Zürich bewohnt ha. Dass ich mit ihre gret ha, während die André d'Anlagereport im Flüger gläse hend. Es hätt nüt brucht. De Geschicht, wo mini Mütter verzählt het, isch stärker gsi als mis Leises „Es isch nöt so“. Spöter, wie mir's Kafi im Salon gno hend, ha ich mich nebet Großmutter gockt. Sie het kli nach Parfüm und altem Papier gsonne, wie ihre Bibliothek im Hus in Küsnacht. „Du weisch“, het sie leise uf Schweizerdütsch gseit, so dass nume ich's gehört ha, „d'Erb isch nöt nume Geld.“ Ich ha langsam gnickt, auch wenn ich nöt genau gwüsst ha, was sie meint. I dene Kreis isch Erb immer Geld gsi. Aktienpäckli, Liegenschafte, Stimmrecht i d'Stiftung. „La der nüt alles näh“, het sie witter gflüstert. „Öppis gehört dir. Egal, was d'anderi säget.“ Ihre Finger hend mini Hand druckt, erstaunlich fest für sini Zartheit. I dene paar Sekunde ha ich mi wieder wie Enkelin fühlt, nöt wie Fall ihr interner Familienbuchhaltung. Spöter, Wie ich alle verabschiedet ha und d'Lifttrue langsam zuegange isch, ha ich no einisch zruck i Donig glugt. Mini Mütter het grad mit dem Vater leise g'redt, d'Schulter straff, de Blick uf d'Zukunft vo Dr. Bank gerichtet. Ich ha nöd gwüsst, dass das mis letschts Weihnachtsfest mit Großmutter wird si. Aber ich ha gwüsst, ab hüt bin ich offiziell nüt ausserhalb vom System. Und i dem Moment, wo d'Lift abwärts gfahre isch, ha ich zum ersten Mal drüber nachdacht, was es wirklich heißt, wenn eine Familie beschließt, dass du nöd dezueghörsch. 11 Täg chönnt läng si wie e Winter, wenn e uf öppis wartet, wo em eigentlich nöd wott. Dr. 27. Dezember isch chalt gsi, so chalt, dass Dr. See wie Blei unter dem Himmel gläge isch. Ich bi im Büro gsesse, i dem schliene Beratungsraum vo Dr. Sozialstation i Zürich Nord, wo d'Leit mit echte Sorge cho, nöd mit Vermögensstrukture. Mis Handy het vibriert. Nummer vo d'Pflegerin us em Altersresidenz in Küsnacht. Ich ha gmerkt, wie mir d'Händ kurz zitteret hent, no bevor ich abgno ha. „Frau Huber, es tut mir leid. Mehr hätt's fasch nümme brucht. Großmutter isch in Doktor Nacht gstorbe, ruhig, het sie gseit, im Schlaf.“ Es Wort, wo so tröstend tönt, aber nüt erklärt. Ich ha mi bedankt, e paar sachligi Froge gstellt, als wär ich irgendeni Angehörigi. Innen ine ha ich kli kei Atem meh gha. Chef het mich nüchtern aglügt, wie ich no vom Telefongspruch zruck i de Besprechig cho bi. Gang hei, Nora. So veel schaffsch nüme, wenn du nöd de Kraft hesch. D'Tramfahrt hei isch wie i Nebel vertriebe. Ich ha d'Händ um de Talstang klammert, als müssti ich mich i dem Wagen verankere. I mim Chopf hämmeret nume e Satz. 11 Täg nach Weihnachtssisse. Als hätt sie wüsse, dass dit Y knapp isch. Dei erscht, wo ich aglütet ha, isch mis Brüderli Lukas gsi, i London bi sim Praktikum bi ere Investmentfirma. „Oh“, het er gseit, „das geht schnell. Bist du gut?“ Ich weiß nöd. Mütter weiß scho. Mütter. Ich ha kurz d'Aug zuegmöcht. No nöd. Aber sie wird sicher vo Doktor Pflegerin ghört ha. Oder vom Doktor. „Sie wird Beerdigung organisiere wie General im Militärpart“, het Lukas halblaut gmurmelt. „Bisch du debii?“ Natürlich bi ich debii, ha ich gantwirtet, erstaunt über sini Frog. Beerdigung isch 4 Täg spöter gsi, i Doktor reformierte Chile über em Dorf. De Pfarrer het schön g'redt, aber zu glatt, zu passend, wie es Dossier über erfolgreiche Unternehmerwitwe. Nüt über d'Nacht, wo sie mir verzählt het, wie sie als jungi Frau im Sekretariat von Bank het müsse um irene Lohn kämpfe. Nüt über ihr Lache, wo plötzlich kli gspielt wurde isch, seit jemand gestorben isch. D'Familie isch i schwarz scho, elegant, diskret, teuer. D'Männer mit dunkle Mäntel, de Fraue mit zurückhaltende Perle, kei einzige lauti Farb. Ich ha einfache dunkli Wollmäntel aha, der einzige Luxus mis Paar schwarzi Stiefel, wo ich mir lang ufgespart ha. Nach Doktorzeremonie het's de übliche Ustusch vo Floskle geh. Sie het es langes, erfüllts Lebe gha. Sie isch jetzt wieder bi ihrem Mann. Wenn öppis isch, meldet euch. Mini Mütter isch erstaunlich ruhig gsi. Ihr Händedruck fest, ihr Blick klar. Nume, wie sie am Grab stange isch, ha ich gemerkt, wie ihre Lippen kli zitteret hent. Sie het alles immer im Griff gha, het sie leise gseit. Sogar ihr End. Sie het de gern gha, ha ich probiert. Sie het eus alli gern gha, het Mini Mütter korrigiert. Aber sie het manchmal vergässe, was es heißt, Verantwortung z'übernäh. Drum hämmer mir ja ihre Sache gliederet. Ihre Sache. De Bankdepots, de Stiftige, d'Liegenschafte. Ich ha nüt gseit. Am nächsten Tag isch d'E-Mail vom Anwaltsbüro cho, diskret, nüchtern. Betreff: Nachlassangelegenheiten Frau Elisabeth Huber. Termin in 2 Wochen, alle direkte Angehörige und im Testament erwähnte Personen seien eiglade. Ich has Mail dreimal gläse. Und im Testament erwähnte Personen. Ich ha gmerkt, wie es kli spöttisch i mir ine geklunge het. Laut Minimüter göre ich ja nöd dezue. Spöter, am Abig, ha ich i minere schline Mietwarnig überm Gleis gsesse, d'Lichter vo d'Stadt vor mir. Uf'm Tisch isch es Kuvert gläge, handschriftlich adressiert, mit dunkelgronem Tinte. Vom Altersheim hemmer es becho, als mir de persönliche Sache us'm Zimmer vo Großmutter abgholt hent. Ich ha's Kuvert ufgmacht. Innen ine, e chleins, dickes Notizbächli mit Ledereinband und es kurzes Blatt, wo in ihrer etwas schräge Schrift gstande isch. Für Nora. Es gibt Dings, wo i mir nöt i Testament schriebe chann. Aber sie sind wichtig. Lies, aber nimm dir ZYT. Ich ha mis Finger über Dr. Rand vom Büchli gliede la. Uf der erste Siete het sie Datum und Ort schriebe. Zürich, 1971. Denn im nächsten Satz isch es nimme de Großmutter gsi, wo ich kennt ha, sondern ne Jungfrau, 24, Sekretärin bi Dr. Privatbank Huber und Cie. Ich ha's Büchli zuegschläge. Es isch z'viel gsi für ein Abig. Stattdesse ha ich's Mail vom Anwalt nomals gläse, der Name vo Dr. Kanzlei, Kanzlei Weidmann, Zürich Brecht, Stiftungsrecht, Unternehmensnachfolge. I dem Kreis isch das normal. Aber öppis am Ton isch anders gsi. Nöt die Art Standardbrief, wo mir bi Dr. Bank frühener gickt hent, wenn es um eine Nachlassrögelung isch gange. Ich ha de Termin im Kalender eigtragt. 14. Januar, 16:45 Uhr. Und plötzlich ha ich wieder gehört, was Großmutter am Weihnachtsabig gseit het. Öppis ghört dir. Egal, was d'anderi säget. Die Wuche bis zum Termin hent sich gstreckt. D'Familien-WhatsApp-Gruppe isch voll gsi mit organisatorische Nachrichte, aber mit keim Wort über d'Erb. Bis am Morg vom 14. Januar. Denn isch e churz, präzise Nachricht vo mim Vater cho. Bitte pünktlich bi im Anwalt si. Es isch wichtig, dass alli Huber präsent sind. Ich ha mis Handy abegleet und gmerkt, wie mis Herz schneller schlaht. Nümm nume vor Trauer. Vor öppis anders. Vor ehre Wahrheite, wo irgendöppis wird verändere oder endgültig bestätige. Dr. 14. Januar isch neblig gsi, so de typische Zürcher Nachwihnachtsgro. Ich bi z'früh us'm Büro, ha mich schlichte schwarz Agleit und Meppe mit mine Unterlagen um derwo, will ich einfach öppis i Dr. Hand ha wott, wenn ich unsicher bi. Kanzlei Weidmann isch im Kreis 1 gsi, nöt wiet vom Paradeplatz, i eme vo däne Häuser, wo us usgseh wie jedes anders, aber innen ine nach Geld und Diskretion schmöcket. Ich bi Dr. Rezeption gstange, bis d'Assistentin ufgseh het. Frau Nora Huber. Die Familie isch scho im Sitzigszimmer. Bitte mit mir scho. Im Zimmer sind scho fasch alli gsi. Mini Mütter, perfekt, nüchtern, mittere Mappe voll Papiere. Mi Vater, müd, aber korrekt. Lukas, frisch us'm Flug, der Mantel no halb bande. Donkel und Tante, die Cousine, no s paar Namen, wo ich nume us d'Weihnachtsliste kennt ha. Am Fenster stoht e Ma um 60, im dunkle Anzug, Brülle mit feiner Rand. Er het sich chli z'spät zu eus driget. Guten Nachmittag mitenand, het er uf Huchdütsch agfönge und mir d'Hand gstreckt. Hans-Peter Weidmann. Es freut mich, Sie alle persönlich z'lerne, auch wenn Dr. Anlass natürlich. Er het Dr. Satz nöt fertig gmacht. Mir wüsset alli, was er mein. Mir sind am lange Holztisch gsesse, Wasser und Kaffee vor eus. De Stadt het dusse dumpf brumt. Der Anwalt het e Ordner ufschlage, mit farbige Register. Mini Mütter het chli vorgebeugt, so wie wenn sie der Prozess kontrolliere wott. Zerscht no es paar formelli Punkt, het Weidmann gseit. Ihre Mütter, Frau Elisabeth Huber, het dit letzte Jahr meh als es Testament verfasst. S'aktuelle isch vor rund 4 Monet notariell beglaubigt wurde. D'vorherige sind wie üblich damit ungültig. De Blick vo minere Mütter het grad chline Schatten becho. 4 Monet? Het sie i säuberem Hochdütsch gfrogt. Sie meinet verschäfte 4 Monet. Ja, het er ruhig gnickt. Nach eme Spitalaufenthalt. Sie het wölle sich vergewissere, dass alles ihren Wünsch entspricht. Mini Mütter het Kiefer chli zämegichnüppet. Mir hei mit ihr e Familienabkomme gabt. Es Testament isch jo scho seit Jahr usschaft gsi, i Zämehöng mit Dr. Stiftig und Dr. Bank. Weidmann het höflich glächelt. Das isch mir bekannt. Drum hei mir au alli Dokument studiert. Aber s'letschte Wort heet immer d'Erblasserin. Er het Brillues Morden gnont aagfönge z'läse. Zerscht d'übliche Legate, es klins Vermächtnis für d'langjährig Haushälterin, es Spende an e Stiftung, wo ich nöt genau kennt ha. Denn isch er zur Familie scho. An Herr Markus Huber, mis Vaters Namen gut Aktienenteiler Dr. Huber und Cie AG, wie im Aktionärsbindigsvertrög vorseh. Dazu de Stimmrecht i Dr. Familienstiftig B. M. Vater het still gnickt. Das het er erwartet. An Frau Maria Huber, mini Mütter. Gut d'Eigentumswohnung i Zürichenge und Dr. größere Teil vo Dr. Kunstsömlich. Ihr Blick ist schalt wurde, konzentriert. Alles nach Plan, hätt ich gmeint. Denn het er weiter gläteret. An Herr Lukas Huber gut Liegenschaft im Tessin sowie es definierter Konto mit Langfristöhnlage. Lukas het kli überrascht schaut, aber im Guete. S'isch meh gsi, als er gmeint het. Es isch e kurzi Paus gsi, bevor der Anwalt s'nächste Register ufschlag het. Ich ha gmerkt, wie alli kli unruhig wurde sind, aber nüt gseit hent. Ich han em groß Hoffnig gha. Nach em Weihnachtsbich isch klar gsi, wo ich sta. Und denn, het Weidmann langsam gseit, gibt es no es speziells Kapitel. Frau Huber het es als Korrektur bezeichnet. Mini Mütter het d'Augne verengt. Korrektur. Er het direkt us em Dokument vorgläse, jetzt uf Schweizerdeutsch, wortwörtlich. Ich weiß, dass i mis Läbe lang Dr. Stärchne und Dr. Lautnitz viel Platz gäh hei. D'Ruele und d'Leise hent trotzdem will für ihm gemacht. Drum will ich sicherstelle, dass das in minere Familie nöt vergäße wird. Er het ufblätteret. Neu Abschnitt. Unter dem Titel Für Mini-Enkelin Nora het sie Folgendes verfügt. Mini Mütter het sich kli straffer hintergestützt, als wott sie säge. Jetzt schand Doktor symbolische Betrag oder e sentimentals Stückli Schmuck. Ich ha d'Atem stocke. Mis ganzes verbleibensfreies Vermöge nach Abzug von oben genannte Lexi und Verpflichtige im Zämehöng mit Dr. Bank vermache ich minere Enkelin Nora Huber. Sie het als einzige verstande, dass Zueghörigkeit nöt vo Kontostand abhängig isch. Wie die Mittel brucht werde, isch ihre Verantwortung. Im Raum isch es so still wurde, dass mi nume no d'Ramm vor im Fenster het schöne ahne. Ich ha nöt grad versta, was er gseit het. Ganzes freies Vermöge, das sind mörderische Worte dem Universum. Mini Mütter het als erst reagiert. Das schon nöt sie. Es het e familiär komme gäh, Herr Weidmann. Die Struktur isch klar gsi. S freie Vermöge isch klar definiert gsi für die Stiftig und für langfristige Stabilität für Dr. Bank. Weidmann het nöt zruckzauge. Frau Huber, ihre Mütter het's recht gar, ihre Privatvermöge nach ihrem Wille z'verteile. Die Stiftigs- und Firmenstruktur bliebt unberührt. Aber die privat verwaltete Mittel, wo nöt an Verträg bindet gsi sind, sind mit dem Testament Nora zuegschröbe wurde. Wie viel, het Lukas leise gefrogt. Der Anwalt het die andere Meppe ufgno, nüchtern. Zum Schätzungszeitpunkt rede mir vor rund 18 Millionen Schweizer Fränke, verteilt uf verschiedene Depots, e Stadthaus in Genf, wo nöt im Firmenverband geführt wird, sowie mehrere Kunstwerk, wo nöt i Dr. Bankbilanz auftauche. Ich ha gemerkt, wie mir schwindlig wird. 18 Millionen. Jal het kei Realitäte gar in mim Alltag mit überfüllte Wartezimmer für Sozialstation. Mini Mütter isch es Wort falle. Das widerspricht allem, wo mir i de letzte Jahr mit ihr abgemacht hei. Und wieso wird das erst jetzt bekannt? Mir hent doch zäme mit ihrem alte Anwalt de Struktur gemacht. Weidmann het schnufet, aber ruhig bliebe. Ihr alter Anwalt isch in Rente gange. Frau Huber het sich an ihm gewendet, will sie das Gefühl gar het, dass ihre persönliche Wünsch in bisherige Dokumente z'wenig Platz gehent. Es gibt Tonaufnahmen vom Gespräch, sowie ärztliche Gutachte, wo ihre Urteilsfähigkeit bestätiget. Testament isch rechtlich sauber. Ali Blicke sind uf mich falle. Ich ha mis Glas Wasser fest umklammert. Mini Tante het halblaut gseit. Das ist doch unmöglich. Nora. Ich ha d'Schulter kli zog. Ich ha nüt wüsst. Sie het mir nume es Tagebuch hingerlet, meh nöt. Mini Mütter het mir i d'Auge gluet, e Blick voll Fassungsläsigkeit und öppis, wo schmerzlich nah bi Wut gsi isch. Aber darunter hei ich öppis anders geh, Angst. Weidmann het's Dossier zuegmöcht. Es isch verständlich, dass das Emotionen uslöst. Aber rechtlich isch d'Lag klar. Es gibt natürlich d'Möglichkeit vo Anfechtigige, aber nach em, was ich geh ha. Er het Sätzli offe gla. Wird es schwierig. Ich ha langsam wieder Luft i d'Lunge zuglo. 11 Täg nach dem Abend, wo ich offiziell nüt si soll, hock ich jetzt do und luge minere Familie is Gsicht, während en fremde Mann nüchtern erklärt, dass genau die Großmutter, wo sie so sicher für sich beansprucht hent, öppis völlig anders verfügt het. Und ich ha zum erschte Mol begriffe, was sie mit öppis Guete meint het. Aber i dem Moment, i dem Kanzleizimmer, isch es kei Sieg gsi. Es isch der Start vo öppis, wo viel komplizierter und dunkler wird werde als jede Zahl uf eme Konto. De Stich im Sitzigszimmer isch vergifte bliebe, au no nach em Abschied vom Anwalt. Mir sind im Lift abegfahre, alli isch Parterre, aber jede i sini eigeti Welt. Vor dem Husengang het mini Mütter plötzlich abgebremst. „Nora, du chunsch mit is Café am Egge. Lukas, fahr mit däne zruck nach Küsnacht.“ „Mütter, viellecht“, het Lukas aghebt. „Ohni Discussio“, het sie gseit. Der Ton vo Doktor Frau, wo gewohnt isch, dass Sitzige nach ihrem Plan lauft. Lukas het mir en entschuldigende Blick zuegwirfe und isch jusi ditschalt. Im Café isch fasch leer gsi. D'Leit hocke um die Ziet im Büro oder im Flüger. Mir sind hindit gockt. Mini Mütter het Espresso bestellt. Ich is Wasser. Es isch im Moment stilli gsi, nume s klini Glire us Doktor Küche. „Also“, het sie agfönge, jetzt im klare Züridütsch, nöt meh im neutralen Hochdütsch. „Hesch du öppis domit z'due? Mit dem Testament?“ „Wie sell ich?“, hei ich zruckgfragt. „Ich han's erst hüt ghört. Genau wie dir.“ „Sie het dir s Tagebuch gäh“, het sie trocken gseit. „Das isch kei Zufall. Du bisch seit Johr ihre Verbündeti gsi, das geh ich jetzt.“ Ich ha d'Händ unterm Tisch zämegichnipet. „Verbündeti? Ich bi ihr Enkelin gsi. Ich han ihr zueglast. Das isch alles.“ „Du hesch ihre Sicht bestätiget“, het sie wittergmacht. „Über die Stärchne und Lautne. Über mi, über din Vater, über d'ganzi Bank. Dass mir nume no in Zahlen denke.“ Ich ha langsam d'Atem usegla. Weisch, was sie mir am letzte Wihnachtsabig gseit het? Dass Erb nöt num Geld isch. Dass ich mir nüt müssen la. Sie het nie öppis gseit vo 18 Millionen. Mini Mütter het e bitteres Lächle probiert. „Viellecht het sie gwüsst, dass du mit so viel Geld nüt afange tschesch.“ „Weiß ich nöt“, ha ich ehrlich gseit. „Aber es isch ihre Wille.“ Und zum erschte Mol het sie öppis gmacht, wo nöt du für sie vorgplant hesch. Kiefer vo minere Mütter hent sich kurz bewegt, als müest sie ihr Wort usewürge. „Du verstohsch nöt, um was es geht. D Bank, d Stiftig, d'Familie, das isch e System. Wenn einer usbricht, chönnt alli andre die Stabilität verlüre. Und wege dem müsse Frau, wo 70 Jahr lang für alli do gsi isch, ihre privati Entscheide über de Tod jus no rechtfertige.“ Ich ha's Wasser usgtraunke, s Glas kli scharf abgestellt. „Sie het euch alli versorgt. Jetzt het sie einisch mich vorgno. Das haltet dir nöt us.“ Im Gesicht vo minere Mütter isch es geflackert. Wut, verletzig, etwas, wo überrascht gsi isch. „Es gibt nüme viel Familie, wo so konsequent denke wie mir“, het sie leise gseit. „Ich han mini Karriere für euch zruckgestellt. Für de Name, für de Bank. Und jetzt chunnt meine Mütter kurz vor dem Tod und schiebt de Plättli umme, will sie's Gefühl het, sie müest sich entschuldige, dass sie nöt gnü sanft gsi isch.“ „Vielleicht het sie sich nöt entschuldige welle“, ha ich ruhig gseit. „Vielleicht het sie einfach öppis gradböge welle.“ Es isch e längi Paus gsi. Die Kaffeemaschine het zischlet, Dram dusse isch vorbei. Mini Mütter het endlich d'Händ ums Tässli glegt, als würd sie wärme. „Du weisch, dass mir das nöt akzeptiere chönnt, wie's jetzt do stut“, het sie sachlich gseit. „De Presse, de Partner, de Stiftig, wenn e so öppis useschant, gäb das Froge. Es müsse saubere Lösung geh. Für alli.“ Ich ha langsam gnickt. Was für e Lösung schwebt der vor? Sie hete mi direkt aglügt. Du verzichtisch uf de gröschte Teil vo dem Vermöge. Mir findet en Weg, dass diskret die Stiftig oder e Familieholding z'überführe. Im Gegezug. Sie hete klins Päusli gmacht. Garantiere mir der dini finanzielle Sicherheit. Es eigenes Hus, e vernünftigs Konto, en Sockel, wo du für dini Sozialprojekte Chesch bruche. Aber nöt eh so, das System Chesch sprenge. Ich hat Luft zoge. Also im Klartext: Ich soll offiziell nüt abreche, und ihr schickt mir Taschengeld, wie ihr mir's Kind zahlt, wo nöt macht, was mir will. Es geit nöt um Taschengeld, het sie scharf gseit. Es geit drum, dass du vor dir selber schützt wirsch. Du hesch kei Ahnig, was für Lüt plötzlich uftaucht, wenn ne junge Frau plötzlich mit so viel Geld dasteit. D Bank, d Stiftig, d'Familie, mir chönnt das abfedre. Du allein nöt. Mini Mütter het nöt nume als Bankerin gret. O als Mütter. Das het's kompliziert gmacht. Ich versprich nüt hüt, ha ich langsam gseit. Ich müsst zersch versta, was sie genau welle. Die Großmutter. Was hinter dem Entscheid stande isch. Sie het müd glächelt. Sie isch tot. Du findest kei Antwort meh. Vielleicht im Tagebuch, ha ich leise gseit. Der Name het sie erschüttert, als hätte ich e Waffe ufgno. Das Tagebuch isch privat gsi. Du weißt nöt, was du damit auslöst, wenn du zeifach alles glaubst, was sie döt ine vo früher verzählt. Frühener isch's wo d'Grundlag vo hüt isch, ha ich nüchtern gseit. Das hesch du mich doch selber glehrt, wenn ich i Bank schnuppert han. Sie het mis Gsicht e paar Sekunde lang mustert, den Stässli leer trunke. Gut. Lueg a. Aber denk dra, jede Satz, wo du lesch, hesch nume us ihrer Sicht. D'Welt isch komplizierter, als e junge Sozialarbeiterin gern hätt. Mir sind wortlos us'm Café. Vor dem Hus het sie mi no nicht einmal umarmt, nume nüchtern gnickt. Mir meldet üs. Und überleg der gut, was du mit dem Freiheitserbe wirklich wotsch afange. Am Abig ha ich allein am Küchentisch vo minere Wohnig gsesse. De Stadt het der Winter dauft ine glä, Metall und Schnee. Vor mir isch's Notizbüechli gläge. Ich has Licht kli runterdreht, wie frühener bi Doktor Großmutter i Doktor Bibliothek. Uf der erste Sieten isch vo ihre ZYT als Sekretärin verzählt gsi, de Kaffeetasse vo Partner, de Blick vo Kunde, wenn sie gmeint hent, sie sei numen s'Meitli am Empfang. Ich ha geh, wie sie langsam im Chef die Zetteli i Doktor Hand umdreht. Zuerst sauber geschrieben, denn mit immer mehr eigete Bemerkige. Weiter hinten, im Kapitel 1976 Doktor Erste Skandal, het sie e Satz unterstriche, mit dicker Tinte. Wenn Geld weiß wot bliebe, müß jemand die Händ dreckig mache. I bi ersch gsi, wo gmerkt het, wie denn vo üs alne langsam grau worde sind. Ich hat Luft erhalte. De Bank Huber und sie het offiziell nie Skandal gar. Nöt im Sinn vo Doktor Presse. Im Tagebuch aber sind Name vorko, Länner, Strohfirme. Und der Rand bemerkig, wo mir's Blut chalt gmacht het. Maria isch no kli, aber sie wird in d'Welt ine wachse, wo mir hüt schaffe. Entweder wird sie härter als mir oder sie wird Doktor Preis zahle. Ich has Büchli zuklebt. In minere Brust het sich öppis verschobe, wie e Plättli im Schachspül. Derby vo Geld isch ei Sache. Aber Derby vo Schweige, vo Schuld und vo System, das isch öppis anders. Und in dem Moment ha ich gwüsst: Bevor ich entscheide, ob ich uf die Millionär verzichte oder nöt, müß ich versta, weles Spiel überhaupt gespielt wird. Großmutter het mir kei Vermöge gebä. Sie het mir Schlüssel in ne verschlossene Gicht in d'Hand drückt. Und irgendwo in dem Büchli, da bin ich sicher gsi, wartet de Stell, wo erklärt, wieso sie am End alles uf mich gesetzt het und nöt uf die, wo System immer so brav verteidigt hent.